Третій етап всеукраїнських змагань серед юних фігуристів відбувається в Одеському палаці спорту. У турнірі беруть участь вихованці усіх шкіл фігурного катання України. Упродовж тижня на Великий Одеський лід вийшло понад 300 юних спортсменів. Вікові категорії, починаючи з найменших шестирічних фігуристів і закінчуючи кандидатами у майстри спорту 2004 року народження. Чемпіонат України з цього виду спорту відбудеться в Одесі наприкінці листопада уперше за останні 20 років. Сьогодні у нас представлено, ну, со всей Украины, естественно, те ученики, которые заявляют себя в свои соревнования. Это Киев, Днепр, Харьков, Херсон, Кривой Рог и Одесса, естественно. Одесса в большем количестве, потому что все-таки у себя наконец-то дома, им не надо никуда выезжать, и они, естественно, участвуют все. По возрасту это дети от 2011 года рождения до фигуристов, которые уже КМС, то есть это уже взрослые. Участвовали у нас пары танцевальные, тоже взрослые и маленькие. Ну, у нас пока мы идем хорошо, у нас достаточно много призовых мест. Фінал всеукраїнських змагань юних фігуристів відбудеться в Одесі у квітні наступного року. Тоді ж заплановано і чемпіонат світу серед молоді з хокею. Для цього палац спорту потрібно реконструювати найближчими місяцями. Почали з ремонту даху. Конечно, мы медленно идем, с опозданием, я бы так сказала, потому что, конечно, для того, чтобы принимать чемпионат мира в апреле, нам нужно сделать очень много, большую реконструкцию самого здания и некоторые, так скажем, усовершенствовать систему самого ледового, не ледового поля, а вокруг него, то есть там температура на трибунах повысить. Но что могу сказать точно, что начали мы уже с реконструкции самого здания, уже начали с кровли. Через неделю начинает потолок освещения, потому что к освещению специальные требования, отдельные требования. Приступаем к ремонту, к оборудованию шести раздевалок для каждой из команд.